Қазақстан президентін күллі әлем таниды, құрметтейді. Меніңше, ол әлемдегі нөмірі бірінші адам. Мен Қазақстан басшысына барша адамзаттың өміріндегі рухани үндестік мәселесін көтерген үшін зор ризашылығымды білдіремін. Сіз тек өз еліңізде, Қазақстанда ғана емес, күллі дүние жүзінде бейбітшіліктің символына айналдыңыз. Ер мерейі, ел мерейі, елбасының бірегей мәмілегерлігі жайлы деректі фильм. Ертең.